Meunyoe ka tajok sen, ipeuleueh. Ha, nyan, ha, boleh bertahallul dan, ha, bék jok sen. Ka, andainya tajok cit untuk bisa menyelesaikan haji dan umrah, nyang jeuet keu masalah na hareuem. Bila tajok cit harta, nyan bi harta hana wajéb. Andainya tajok tabi, tabi, walau jumlahnya sedikit. Ha, walau jumlahnya sedikit. Pertanyaannya, na hareuem ateueh ureuëng nyang jok? Kiban. Apakah geuhuköm bantu maksiet? Ya. Atau hana dihuköm bantu maksiet? Ya. Qauluhu falahum ilah memfaedahkan bahwa sungguhnya hana wajéb di ateueh mereka memberikan harta, tetapi dimakruhkan akan memberikannya bagi ureuëng kafé. Ya, karena ma yang sabit padanya memberikan, pane ma itu daripada, ya, dosa ubit. Hana muphom. Hana muphom nyang peugah. Hana wajéb memfaedahkan, hana wajéb di ateueh mereka memberi akan harta. Tetapi hukum memberinya makruh. Ha, kon wajéb. Makruh. Keu soe makruh? Keu kafé, kufar. Ha, lima fihi, karena barang yang sabit padanya memberi. Pane barang itu minas sighari. Peue atra sighar? Peue sighar? Dosa ubit, peue atra sighar? Kiban. Peue kali? Ha? Bal yukrahu, tetapi dimakruhkan. Ha, peue atra makruh? Makruh jok harta. Ya. Ha, keu soe tajok? Ha, lil kufari. Peue kufar kafé, peue kufar kafarat? Ha? Kiban. Hana muphom, peue atra lé. Kiban. Nyan nyang geutuléh dalam nyan, kiban. Keu wajéb jok cit hana. Ka bila dijok, dijok sedikit harta atau banyak harta. Ya. Keupeue jok? Untuk bisa menyempurnakan haji, nyak ipeuleueh. Bék lé teugah. Ya, bék lé diteugah. Ka leupah tajak untuk dia peubuet. Ka. Masalahnya huköm jok peue? Peue meunyoe tajok hareuem karena membantu, atau meunyoe tajok Hana hareuem. Ha. Ka, tajok keu pancuri. Tajok keu peurampok. Ha, iteun teuh bak jalan, ha, dirampok tanyoe, dipaksa. Ijih ipaksa. Keumudian tajok. Watée tajok boleh. Jok itu karena dipaksa. Boleh. Jok itu serta ridha. Padahai, ya, padahai bunoe phon ipaksa, diancam. Imat budé tunyok watée teukabi puhan. Keumudian óh watée tabi, kasat até keu seudeukah. Ya, kasat até keu seudeukah. Ék jeuet keu seudeukah. Jok nyan na jeuet keu salah. Ya, tanyoe nyang jok. Di ureuëng nyang lakée cit peurampok, maka ijih ipaksa. Itanyoe nyang jok, óh watée tajok, até ridha. Ya. Sidroe ureuëng, sidroe lakoe ipaksa lé ureuëng nyang paksa untuk taleuek peurumoh. Ya, ditaleuek lagée nyang jipaksa. Tapi kasat até kon kareuna paksa. Kasat até, ya, cit diincak taleuek, ridha jih. Ha, ipiléh keudroe. Nyan ngon kasat nyang lagée nyan. Jatoh taleuek puhan. Kiban. Ha, jatoh. Bah meunyoe idéh jatoh, inoe ka meujeuet teuk. Meunyoe idéh jatoh, inoe pih jeuet. Di ureuëng nyang lakée, zalém. Di ureuëng nyang jok, kon dijok kareuna zalém jih. Ha, ijok keu si zalém. Tapi kasat até, seudeukah, meuseudeukah keu pancuri jeuet. Man jeuet maka jeuet meuseudeukah keu pancuri. Ha, kiban keumudian ni. Ya. Ijak pancuri u rumoh tanyoe, ya, jak ceumeucue. Ha, keumudian oleh tanyoe, ya, taniet seudeukah ayue. Bie nyang ka icok. Ya. Nyan óh watée ka taniet seudeukah, tapeuleueh ayue. Ubé nyang icok, icok ai. Boka, tanyoe na geukheun ureuëng bantu pancuri? Peue ureuëng peuseulamat pancuri? Ha. Ka hinoe geuh nyan cit. Nyoe hinoe. Ha, dicegah mereka lé ureuëng nyang cegah han jipeuleueh, keucuali tajok harta. Jok hana wajéb. Bila tajok, takasat dalam até, ha, seudeukah keu jih yue. Nyan, ureuëng jok na geukheun bantu maksiet. Meunyoe hana, ha, hana hareuem. Ha, meunyoe hana, hana hareuem. Ha, meunyoe hana geukheun nyan bantu maksiet, hana hareuem. Hana dosa ureuëng jok. Jeuet tajok. Ma nyang jeuet keu masalah sagai, bila na nyang lakée, jeuet keu sabab. Jeuet keu sabab untuk boleh bertahalul. Ha, atau jeuet keu sabab hana wajéb. Haji-haji. Ha. Adapun andai dijok deungon dikasat di ureuëng jok, keu seudeukah hai. Ha, di ureuëng nyang jok, na geukheun ureuëng bantu maksiet? Hana. Ha, meunyoe hana, hana hareuem. Ha, hana dosa. Ha. Ilakée pajak bak ureuëng Islam. Ha, keumudian ijok, jiniet di ureuëng jok, kareuna nyang lakée ureuëng gasien keu zakeuet. Kareuna jih keunong zakeuet, nyang ka ijok nyan keu zakeuet. Jeuet keu zakeuet. Nyang tuléh jeuet. Ha. Nyang meutuléh kan jeuet. Meunyoe jeuet keu zakeuet, ha, ka hana masalah. Ha. Ka. Nyan, cuman nyang geutuléh lé Teungku Kaliubi, putra nyan. Bal yukrahu lil kufari. Ya, dimakruhkan memberikan harta bagi ureuëng kafé. Ya, lima fih, karena ma yang sabit ma itu adanya memberikannya itu minas sighar, nyan sighar nyan peue. Ha, peue sighar itu dosa kecil atau sighar itu pada jok itu menghinakan diri bagi kafé. Ha, deuh hina droe, deuh ubeuet droe. Ha. Tajok keu kafé, maka nampaknya menghina diri bagi mereka. Peue nyan makna? Peue sighar itu maknanya? Dosa kecil. Hah? Meunyoe dosa kecil, lipat yukrahu. Pane yukrahu? Ha. Mudah-mudahan kon dosa. Ha, lahé hina. Lahé hina ureuëng Islam, lahé hina ureuëng jok. Kareuna ijok keu kafé. Ha. Ka. Bermula misalnya haji itu umrah. Dan jikalau ditegahkan mereka daripada rujuk pula. Ya, menyempurnakan hai bi, woe pih hai bi. Nyan peue haba harus bagi mereka tahallul pada asah. Ya, nyang meunan hinan khilaf. Hinan khilaf. Ya, gisa keudeh wateuh bak sot, man uhsira. Orang yang ditegahkan daripada menyempurnakan haji, baik bersama nyan hana ditegah woe, atau bersamanya ditegah woe. Meunyoe hana ditegah woe, ittifaq, boleh tahallul. Meunyoe ditegahkan woe, khilaf, pada asah boleh tahallul, mukabil asah tidak boleh tahallul. Nya, ka teuma boleh tahallul faedahnya untuk melepaskan diri daripada jeuet keu mudarat pada menjaga larangan-larangan ihram. Walau han leupah woe gampông. Ka lheueh tahallul, mantong payah duek ideh. Dan tidak boleh tahallul dengan sabab sakit, karena bahwa sungguhnya tahallul tidak memfaedahkan gadôh sakit. Ha. Ha, nyoe syarat. Meunyoe hana taklik, hana ipeusyarat. Ha. Meunyoe peusyarat, ha, lagée nyang ho ukeue aju. Ha. Nyoe bak surah hana dipeusyarat. Óh lheueh diihram, ihram haji atau ihram umrah, kemudian sakét, hana mampu diselesaikannya, nyan han jeuet tahallul. Nah, ka gura. Kapai neuk woe. Nyoe tinggai tideh ka jeuet. Nyoe lheueh tajak ihram, lheueh taniet. Ha, tateubiet dari Makkah, ha, tajak, ha, keudeh Tan'im, atau Ji'ranah, atau Hudaibiyah, atau tanoh haleue lainnya. Ha, nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Kemudian meutroh teusakét tiba-tiba. Ka han leupah taselesaikan. Padahai pakat jak umrah nyan umrah terakhir. Karena singoh reuncana beudôh woe. Ya, nyang ka geutuléh nyoe pat han jeuet. Han jeuet tahallul. Ka, meunyoe han jeuet tahallul, kapai han ipreh. Travel singoh ka ibeurangkat. Tinggai sidroe di Mekah hana mungken. Tawoe, tawoe geupeugah han jeuet tahallul. Nyang kiban. Troh keunan nyoe, han jeuet tahallul nyan. Kiban. Bak surah hana ipeusyarat. Ha, surah jih hana ipeusyarat. Atau ureueng inong. Ha, ureueng inong. Ha, geupike mantong treb troh mén. Ha, geubeudôh jak aju. Ha, lheueh geuihram geuwoe. Troh keunoe Makkah, bak geukalon, ka meudarah. Ka han leupah geupeubuet. Dan geupreh habéh darah ilée. Ha, kapai teungoh ka ibeurangkat. Rombongan teungoh ka iwoe. Travel hana jak preh tanyoe. Nyan kiban, han jeuet tahallul cit. Ha, nyoe keujadian. Keujadian. Ha, ureueng jak umrah. Meunyoe haji preh teuh. Ha, ipeuseuk kloter bak woe. Tapi umrah. Ha, travel hana jak preh tanyoe. Hana ipeugah tinggai aju inan, éh aju ilée di hotel. Teuk watée ka abéh tapuwoe ngon peusawat laén. Hana. Asai ka troh woe, teutab woe-woe jih. Hana urusan, peue ka lheueh tanyoe atawa gohlom lheueh. Nah. Nyan kiban. Hom ilée. Eu nyang tuléh nyoe ilée. Ya. Tidak boleh tahallul dengan sebab sakit, karena tahallul tak memfaedahkan gadôh sakét. Dengan sebalik, tahallul dengan ihsar. Ya. Óh lheueh tahallul, hana lé ihsar. Nah, hana lé meunyoe hana itam woe. Nyan itam woe ka mantong. Tetapi disaba hingga puléh. Ya. Ka. Man óh watée puléh, ka hana lé haji, ka abéh. Maka jika nala seorang itu ihram dengan umrah, watée puléh, atammaha, disempurnakan akannya umrah. Atau jika na seseorang ihram dengan haji, wa fatahu, ka luput. Puléh jih tanggai 11, uroe tasyrik. Nah, atawa bak uroe raya. Arafah ka hana lé. Ya. Ka luput, tahallala bi amalil umrah. Niscaya tahallul ia dengan amal umrah. Nyan ban. Nyan nyang gobnyan peugah ka beureh. Ya, nyang tateukeudi tanyoe nyang gohlom beureh. Gohlom meurumpok jawaban. Ya, hinoe. Ya. Ka nyoe bak surah hana dipeusyarat oleh ureuëng ihram bak watée diihram. Hana ipeusyarat. Hana ipeusyarat meunyoe sakét lôn niscaya halal lah lôn atau tahallul lôn. Ha. Ka, nyan bagi surah nyang geutanyoe teukeudi. Paki. Surah nyang tanyoe teukeudi. Sakét. Ha, tapeusyarat bunoe hana. Ha, di sakét han leupah taseuleusaikan. Ha, ipeuduek ateueh kursi roda jihu han leupah. Ha, sakét payah jak éh rumoh sakét. Ha, han leupah duek ateueh kursi roda. Ha. Ka tahallul, hanjeuet. Ha, hanjeuet tahallul. Payah tapreh. Geutanyoe tatem preh, rombongan han item preh. Geutanyoe tatem preh pesawat, hana, geutanyoe tatem preh, tetapi pisa ka abéh. Nah, maka ilét teuh. Payah woe. Nah, pakiban. Penyelesaian jih pakiban, andai tanyoe sakét. Nah. Kiban. Na penyelesaian peue hana? Gohlom na. Atau saban ngon ureuëng meuhé. Ha. Ka lheueh geuihram, lheueh nyan ka troh mén. Teuh ka troh mén, ha, dan geupreh mén singoh kajak woe. Maka wajéb beurangkat laju. Karena hana mungken preh, han ipreh geuh. Beurangkat laju. Ha. Ka jiôh geubeurangkat. Ha. Keumudian, ha, geupiôh. Ha, geubloe kaméng. Ha, geusie, geuniet tahallul serta, ha, beucukur, niat tahallul, keumudian geubeurangkat geuwoe. Ka iteubiet gobnyan dari ihram, ka glah geuh. Ka ureuëng meuhé lagée nyan, buka ureuëng sakét jeuet meunan. Ha. Andai ka troh sakét, ha, han leupah geuseuleusaikan. Ha. Ka rombongan ka iwoe, sakét gohlom puléh. Preh hana mungken, atau pisa ka abéh, maka musti payah beurangkat. Ya, bolehkah keu ureuëng sakét lagée nyan untuk glah dari ihram, atau geuwoe ju keunoe geupuwoe ihram? Kiban. Nyang jeuet tapeubuet kiban. Ya. Nyang meutuléh na? Hinoe, hinoe. Nyoe hinoe lam kitab. Na nyang meutuléh? Mudah-mudahan jeuet. Ha, jeuet. Ha. Karena han leupah lé tatinggai inan. Ha, rombongan ka iwoe. Tanyoe musti tawoe. Atau pisa ka abéh. Ha, musti payah beurangkat. Ha, maka beurangkat laju ilée. Ha, kemudian troh keudeh u Jeddah tabloe saboh kaméng. Fa in, ha, syaratahu, jika ipeusyarat ianya seseorang akannya, artinya tahallul dengan sabab sakit. Artinya bahwa sungguhnya seorang yatahallalu, tahallul ia apabila sakit, niscaya, ya, tahallul ia dengannya, artinya dengan sabab sakit, di ateueh pendapat yang masyhur. Dipeusyarat, ya, bak watée jiniet, ya, haji, ihram haji, atau ihram umrah. Ya, ipeusyarat bak watée jiniet haji. Ya, dipeusyarat apabila sakét lôn, ya, niscaya lôn tahallul. Ya. Bila sakét lôn, niscaya lôn tahallul. Kon bila sakét lôn, niscaya halal lah lôn. Meunyoe bila sakét lôn, niscaya halal lah lôn, hana payah tahallul lé. Dengan sendirinya. Ha, nyoe bila sakét lôn, niscaya lôn tahallul. Ha. Ka, nyan boleh. Boleh ditahallul dengan sabab sakét. Ha, ka, meunyoe ngon sakét jeuet meunan, meunyoe ngon woe rombongan, ditaklek dengan berangkatnya rombongan. Ha, tanyoe ureuëng inoe jak Meukah. Ha, tanyoe ureuëng inoe jak keudeh Meukah. Maka tataklek watée taniet. Ha, apabila berangkatlah rombongan jak woe, niscaya tahallullah aku. Ha, nyan jeuet cit. Ha, jeuet cit. Ha, berdasarkan di ateueh pendapat yang masyhur. Ha, boleh. Ka. Nyan dipeusyarat. Surah ilikot nyang hanjeuet, bak surah hana ipeusyarat. Bermula tsani hana harus, karena bahwa sungguhnya, ya, haji atau umrah itu ibadat yang hana harus teubiet daripadanya ibadat dengan ketiadaan udhur. Ya, haji dan umrah itu ibadat yang hanjeuet teubiet dari ibadat tersebut meunyoe hana udhur. Ya, maka hana harus teubiet dengan peusyarat, saban lagée salat nyang difardukan. Ya, nyan kheun mukabil. Teuma ék saban? Han. Salat watée bék ôk toh. Hana jeuet keu mudarat that. Memang dalam salat le larangan, tapi 5 minét ka lheueh. Ya. Haji ka 5 minét. Ha, butuh watée nyang treb. Umrah lagée nyan cit. Ha, treb. Meunyoe hana tateubiet-teubiet, bisa meuthon di dalam larangan. Payah tajaga droe daripada larangan. Ha, di hana saban. Mendalilkan oleh awal masyhur dengan barang hadis yang meriwayat oleh Syaikhani daripada Aisyah. Berkata Aisyah, masuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di ateueh Duba'ah binti Zubair. Maka berkata Nabi baginya, ya, "Aradti, ya, hajja, adakah kau berkehendak haji?" Ha, qalat, berkata, "Wallah, demi Allah, tidak mendapatkan akan daku kecuali sakét." Ya, jadi kon han lôn haji, lôn takot. Teungoh-teungoh lôn haji nyan ka sakét. Faqala, geukheun oleh Nabi, "Haji, haji olehmu dan peusyarat olehmu." Ya, quli, katakan olehmu, "Allahumma mahalli haitsu habastani." Ya. Ya Allah, ya, tempat tahallulku sekira-kira Engkau habas akan daku. Ha, dengan sakét. Nyan ban. Di mafhum pada hadis tersebut, boleh, ya, keluar dari ihram dengan sabab sakét nyang ka dipeusyarat apabila sakét tahallul. Dan bermula barang yang dikata orang daripada jihad kaul yang lain, muqabil masyhur, bahwa sungguhnya boleh itu tertentu dengan Duba'ah. Itu khilaf zahir. Nah, ma yang dikata orang daripada jihad muqabil masyhur, bahwa boleh yang geupeugah oleh Nabi dalam hadis riwayat Syaikhani daripada Aisyah, boleh itu tertentu dengan Duba'ah. Itu khilaf zahir. Ya. Keujadian jih nyoe, nyoe pada Duba'ah, teutapi hana hasar. Ha, hana hasar terhadap Duba'ah. Ya, hana dalil yang menunjukkan di ateueh tersimpan boleh itu keu Duba'ah. Ha. Maka mengkhususkan Duba'ah itu, ya, mengkhususkan Duba'ah itu khilaf zahir. Ha, hana dalil bak droe tan, dalil laén tan yang menunjukkan tersimpannya boleh pada Duba'ah. Ka. Kemudian hadis yang warid haji. Ha, yuqasul umratu bil haji, dikiaskan akan umrah dengan haji. Ka, nyan kabeh nyan persoalan. Adakah disyaratkan peusyarat itu, ya, bumuqaranah dengan niat atau hana disyaratkan? Ya. Kiban na geupeugah? Adakah disyaratkan, mengsyaratkan tahallul dengan sakét atau umpamanya itu bu muqaranah dengan niat, ya, dengan niat ihram, ihram haji atau ihram umrah. Ya. Na syarat nyan, peue hana syarat? Ka, meunyoe takalon keupada istisna. Meunyoe takalon keupada istisna, maka geusyarat bu muqaranah. Nah, ya. Ya, meunyoe takalon bak istisna. Nah. Niet bak istisna kon bu muqaranah deungon lafaz. Meunyoe hana muqaranah, ya, deungon mustasna min, ha, mada. Ya. Han mumada. Ya. Kah kutaleuek lhée, keucuali dua. Watée jikheun lhée, hana jiniet keucuali dua. Ya, hana iniet. Ikheun keucuali dua na, óh lheueh ikheun lhée. Nyan kheun nyan jeuet keu istisna? Han kan? Bab-bab istisna han jeuet. Nyan, bab-bab istisna han jeuet. Nah. Hana mada. Ya, mai tanyoe han teuta-eu. Nyang teuphon niet droe. Ya, ureuëng nyang kheun. Tanyoe han teuta-eu. Nyang teuphon droe tukang kheun. Tapi meunyoe hana niet, ya, bak watée mengucapkan mustasna min, han sah istisnanya. Nyan niet nyan pada judu mustasna min. Hana geusyarat, ya, muqaranah dengan seluruhnya. Boleh dengan judu mustasna min. Ya, meunyoe bab-bab istisna lé deh. Ya. Ka, maka istisna itu ikhraj, ikhraj itu lughatan. Makna hana ikhraj. Karena makna dari awai cit taroh. Peue tapeuteubiet cit meuroh tan. Ya, istisna lughatan rai. Ikhraju ma laulahu ladakhala fil kalam, nyang keu lafai. Bak makna hana. Meunyoe na kafé ureuëng meuratéb. La ilaha. Ha, na roh Allah lam nafi? Hana. Watée ikheun na ipeuroh? Hana. Ma meunyoe hana ipeuroh, peue ikhraj man? Ha, hana ikhraj. Ha. Ikhraj lughat sagai. Lughatan, lafdan. Pada makna hana. Ya, pada makna, ha, khusus. Am makhsus, murad khas. Am lafadznya, muradnya khas. Murad si mutakalim khas. Ya, maka hana ikhraj. Hana ikhraj pada makna. Ikhrajnya lughat, lafaz. Pada makna tan. Ka meungingat, ya, keupada bab istisna, maka disinoe bak watée jiniet nawaitul umrata atau nawaitul hajja, ya, wa ahramtu bihi, ya, bak watée nyan dipeusyarat. Ya, dipeusyarat. Ya. Meunyoe dipeusyarat dudoe, ka lheueh teurakadnya haji atau umrah, syarat nyan mudah-mudahan han beurlaku. Ya, han beurlaku. Di beurlaku syarat apabila muqaranah dengan niatnya, walau dengan juduk. Nan beurlaku. Meunyoe ka lheueh sabet, dudoe baru syarat, mudah-mudahan han beurlaku. Dan jikalau berkata si muhrim, "Apabila sakét lôn, maka lôn haleue." Ya, kon bila sakét lôn, lôn tahallul, kon. Bila sakét lôn, maka lôn haleue. Niscaya jadi ia seseorang itu haleue dengan diri sakét. Hana payah tahallul lé. Ya, kheun ki hanjeuet han daripada tahallul. Nyan saban lagée ureuëng, peue, ureuëng taklek deungon datang haid. Bak watée jiniet ihram ditaklek, "Bila haidku, niscaya halallah aku." Atau, "Bila haidku, niscaya bermula aku itu halal." Nyan deungon semata-mata datang haid, ya, maka ka haleue, ka teubiet dari ihram. Syarat. Nyoe ka lheueh tamong lam buet. Meunyoe ka tamong hana teubiet. Meunyoe ka tamong hana teubiet. Hanjeuet keudroe. Keucuali tahallul. Ya, bila na sabab tahallul. Ya, hana hanjeuet. Nyan, teuh jiniet haji, nyan, itaklek, "Apabila datang haidku, niscaya halallah aku. Bila datang haidku, maka aku halal." Nyan, nyan semata-mata datang haid, nyan, ka haleue. Nyoe bila gohlom tamong lam buet. Meunyoe ka tamong lam buet, han haleue. Ya, maka ka keupayah preh. Ya, beh mén baru diselesaikannya. Ya, nyang payah preh tawaf, nyang kon tawaf ni na urusan. Ya, ka haid he keudeh. Wa man tahallala ay arada tahallula ayil khuruja minan nusuki bil ihsari, ya, zabaha luduman lil ayati sabiqah syatan haitsu uhsira min hallin au haramin. Dan bermula siman yang tahallul ianya man, artinya menghendaki ia man akan tahallul, artinya teubiet daripada nusuk haji atau umrah dengan sabab dicegah, niscaya menyembelih ia, ya, akan sibagoe lazim, karena ayat yang sabek, akan peue disembelih akan saboh kaméng atau saboh keubiri, ya, nyang meumada keu kurban, ya, sekira-kira tempat ditawannya daripada tanoh haleue atau tanoh hareuem, dan dibagikan akan dagingnya binatang syah itu di ateueh segala miskin demikian tempat, apakah tempat itu tanoh haram atau tempat itu tanoh haleue. Ya, ureuëng nyang ditawan bunoe, Yang dicegah daripada menyempurnakan haji dan umrah. Yang boleh dia bertahalul. Maka ngon peue tahalul, kiban ditahalul? Tahalul dengan menyembelih seekor kambing nyang umu jih ka troh 2 thon atau leubeh, atau menyembelih biri-biri yang umurnya setahun atau leubeh, atau ka di ateueh 6 buleuen tapi ka duroh gigoe. Ya. Ka. Disie saboh kaméng atau saboh keubiri deungon kasat teubiet. Na geutuléh? Ya, na i ho keue. Nah, na i ho keue. Bak qultu. Isie mantong hana iniet, hana mada. Ya. I ho keue bak qultu geutuléh niet tahalul bak watée menyembelih. Ya, kon hanya menyembelih. Jiniet tahalul. Ya, apa itu tahalul? Teubiet. Maka jiniet teubiet bak watée menyembelih, teubiet daripada umrah atau teubiet daripada haji. Ya. Sembahyang, na payah niet? Tapi kena pertanyaan baca kurang. Dia. Ka. Nyan. Watée menyembelih, ha, akan kambing atau biri-biri karena ingin bertahalul, wajéb menyertai dengan niat. Meunyoe hana niet, ha, han meumada, han sah. Payah niet. Ha, meunurot i ho keue bak qultu. Ha, hase tahalul dengan menyembelih dan niat tahalul indah. Bak watée menyembelih, niat tahalul. Ka. Watrakar. Ya. Teubiet dari ibadat. Ha, teubiet dari sembahyang. Ha. Hana butuh niet. Nyang peugah niet na, nyang kuat hana. Hana butuh niet. Assalamualaikum warahmatullah, ka beureh. Buet mantong. Niet hana payah. Pakon hinoe payah niet? Teubiet dari ibadat, ibadat haji. Ya, ngon peue teubiet? Dengan menyembelih seekor syah, ya, serta keudeh ukeue teuk lom cumko. Ya, nyan ban dua boh nyan buet. Pakon han meumada ngon buet? Peue jeuet peureulée keupada niet? Padahai bak seumayang, seb ngon buet, hana peureulée keu niet. Kiban. Hah? Boh ka. Andainya, andainya tanyoe tapeubuet haji, ha, deungon sempurna, ha, lheueh ta-ihram, Kemudian ka lheueh wukuf di Arafah, Muzdalifah, lheueh nyan u Mina, lheueh rom Jamrah Aqabah, lheueh nyan, cuko ka hasé tahallul awal. Nyan bak watée cuko na peureulée niet. Tu hasé tahallul awal na peureulée niet. Adak hana taniet kan jeuet cit. Peue payah taniet. Lheueh nyan tabeudôh tajak Masjidil Haram, tatawaf, tasa'i, ka hasé tahallul sani. Na payah niet? Tu hasé tahallul, tanyoe taumrah, lheueh taniet ihram, pat nyang taniet, lheueh nyan tajak masjid, Masjidil Haram, tatawaf, lheueh tatawaf, tasa'i, lheueh nyan takoh ôk. Ya. Ka tahallul, na peureulée keu niet? Na peureulée keu niet? Andainya hana taniet, hasé tahallul? Nah, tanyoe jak umrah. Tanyoe taumrah atau tanyoe tapeubuet haji. Ya. Nyoe kon ureuëng idrop lé, ka ureuëng dicegah daripada itmam, leupah taitmam, sehingga seuleusai tapeubuet mandum. Ha, tateubiet dari Muzdalifah, ha, tabeurangkat u Mina, tarhom Jamrah Aqabah, tajak bak wakoh ôk, tayukoh ôk. Toh takoh keudroe teuh, toh takruet keudroe teuh. Ka hasé tahallul awal, na peureulée niet, na wajéb niet. Lheueh nyan tabeudôh, ha, tajak Masjidil Haram, Meukah, tatawaf, tawaf ifadah dan tasa'i, ka hasé tahallul sani, na peureulée niet, atau tanyoe taumrah, lheueh taniet ihram, pat nyang taniet, lheueh nyan tajak masjid, tatawaf, tasa'i, tacumko, ka hasé tahallul. Peurtanyaan, na peureulée niet untuk hasé tahallul? Bang Kumur? Hana. Beutôi hana? Ya. Beutôi hana? Na peureulée niet. Karena buet nyan mandum ka jitamong lam niet ihram. Watée taniet di miqat ka ilôb, maka watée tatawaf hana peureulée niet. Hai bila taniet jeuet, sunat bahkan, wajéb kon. Tasa'i hana peureulée niet lé. Ya, wukuf di Arafah hana peureulée niet lé. Bila taniet jeuet. Ya, mabit di Muzdalifah hana hajat lé niet, ka itamong dalam niet, ideh bak nawaitul umrata wa ahramtu biha. Ka itamong dalam nawaitul hajja wa ahramtu bih. Ka ilôb keunan, saban lagée watée taseumayang, lam takbiratul ihram ka lheueh taniet. Maka watée rukuk, watée sujud, asai bék taniet peulaén ka jeuet. Ha, ka mada. Ka. Hana payah. Meunyoe meunan, hinoe peureulée niet kareuna kon teumpat. Ha, hinoe beurhajat keupada niet. Pakon beurhajat? Kareuna tahallul bukan pada tempatnya. Ya, maka peureulée keu niet bak watée menyembelih dan watée bercukur atau bergunting, berhajat kepada niat karena keluar bukan pada waktu keluarnya, keluar bukan pada tempat keluarnya. Nya, mudah-mudahan nyoe meunan. Mudah-mudahan nyoe meunan. Poh? Taniet lé tanyoe, isi lé gob pun daleh man. Tadong aju inan, tayue sie, taniet. Nah. Hah? Ha, mada geusi, tayue niet bak nyan. Hai meunyoe jeuet taniet keudroe, keupeue tayue bak nyan. Na droe tinan. Ho reukalon tayue. Dibagi dagingnya, syah itu di ateueh miskin demikian tempat. Dikiaskan dengan mereka segala fuqaranya. Ya. Dan hana lazem akannya seseorang bila ditawan di tanoh haleue. Oleh peue hana lazem? Oleh bahwa dikirim dengannya syah itu ke tanah haram. Hana payah kirém keudeh. Ya, pakon hana? Karena bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu menyembelih ianya Nabi di Hudaibiyah, dan bermula dianya Hudaibiyah daripada tanoh haleue. Ha, hinan geusie, hinan geubagi. Ha, geusie hinan, geubagi hinan. Jadi hana payah kirém binatang keudeh u tanoh hareuem, hideh yue sie. Hideh bagi keu fukara tanoh hareuem, keu masakin tanoh hareuem. Hana payah. Ha. Dan berdiri pada tempat saboh kaméng. Ha. Oleh peue berdiri? Oleh budnah, onta, atau oleh bakarah, lumo atau keubeue. Tasie saboh keubeue jeuet, jeuet. Atau sepertujoh, salah satu keduanya, sepertujoh unta, atau sepertujoh lumo, atau sepertujoh keubeue. Dan hana gugur dam apabila disyaratkan akan dia di ketika ihram. Tidak gugurlah dam apabila disyaratkan dam itu ketika ihram, bahwa sesungguhnya, ha, ka meunan. Hana gugurlah dam bila mengsyarat ia seseorang di ketika ihram bahwa sesungguhnya seorang tahallul ia apabila ditawan akan dia, meunan. Hana gugurlah dam apabila dipeusyarat ia ureuëng ihram bak watée di ihram bahwa sesungguhnya, ya, tahallul ia apabila ditawankan akan dia. Ipeusyarat bak watée jiniet ihram, ipeusyarat meunyoe ditawan akan lôn, dicegah akan lôn, niscaya lôn tahallul. Nyan deungon dipeusyarat tahallul apabila dicegah, apakah gugur dam? Nyang kuat han. Ya, wajéb teutap payah sie kaméng. Dan kheun ki gugur pada demikian, bak surah dipeusyarat, ha, gugur. Hana keunong. Dan bermula kekuatan kalam. Ha, kalam tupo, kalam muharrar. Diberikan akan hasil dipahami, ya, memberi paham oleh kuah kalam akan hasil tahallul dengan menyembelih. Hana payah niet, tapi itu bukan murad. Bukan murad. Ya, pada depu qultu nyang ho keu. Ya, qultu. Aku berkata sebagaimana kata Rafi'i dalam syarah, hanya saja hasil tahallul dengan menyembelih serta niat tahallul ketikanya menyembelih. Karena ihtimalnya menyembelih itu bagi bukan tahallul. Karena ihtimal menyembelih untuk kon tahallul. Karena tahallul bukan pada waktunya. Ka habéh nyan.